Bonjour les élèves, comment ça va? Ouvrez à la page 52, chapitre 3, traitement de texte, leçon 4. L'objectif de la leçon, manipuler le clavier. De la pratique sur le clavier. C'est le clavier contient plusieurs touches. Touches alphabétiques et touches numériques et touches des fonctions. Backspace, Delete, Enter, Shift, Alt, Control, barre d'espacement, caps lock, etc. Ok? 1. Les quatre touches de direction ont pour rôle de déplacer le curseur dans les quatre directions. Flèche en haut, flèche en bas, flèche à gauche et flèche à droite. Ok? 2. La touche Enter. C'est la touche Enter. Regarde. C'est la touche Enter. La touche Enter permet de passer à une nouvelle ligne. J'écris Mimi. Pardon. Je presse sur la touche Enter. Le curseur saute à la deuxième ligne. Regarde ici, c'est le curseur. شايفين المؤشر؟ Le curseur saute à la deuxième ligne. Puis, 3. La touche Shift, c'est la touche Shift. La touche Shift permet d'écrire en majuscule. Je presse sur la touche Shift et sur la touche A pour écrire Ahmad. Première lettre en majuscule Ahmad. La touche Shift pour écrire les lettres en majuscule. Puis, 4. La touche Delete efface les caractères qui sont après le curseur. إذا touche Delete بمحي ال caractère يعني الحرف lettre يلي هو بعد ال curseur. C'est le curseur. Regarde bien. Je presse sur la touche Delete. نشوف أي حرف راح يمحى. Delete. محلنا D. C'est bien. Touche Delete. Je mets le curseur à la même place. La touche Backspace efface le caractère numéro 5, n'est-ce pas? Numéro 5, la touche Backspace. C'est la touche Backspace. La touche Backspace efface les caractères qui sont avant le curseur. Je presse sur la touche Backspace. Regarde, هي عكسها لل Delete. محلنا ال A. بينما ال Delete محلنا ال D. إذا ال Backspace محل caractère avant le curseur وال Delete محلتنا ال caractères qui sont après le curseur. Après. 6. La touche Alt. C'est la touche Alt. La touche Alt permet de passer au menu principal si la souris est en panne. إذا كانت ال souris عنا معطلة فينا نستعمل نحن touche Alt. Par exemple, Alt plus F. شفتوا ال menu menu file فتحت عنا انتبهنا؟ هيك بنستعمل touche Alt. OK؟ Puis, la touche contrôle exécute une commande sans passer par la souris. كمان بينفذ لنا ال touche contrôle, c'est la touche contrôle. بنفذ لنا الطلب اللي نحن بدي اطلبه او بدي اشتغل عليه بدون ما التجئ لل souris. Contrôle plus S. Save. انتبهنا fenêtre save فتح لنا لكن save as. اشتغلنا contrôle plus S فتح عنا ال menu و fenêtre save. OK شفتوا شو سهلين؟ Oui touche 8. La touche Home. Où est la touche Home? Ici. La touche Home remet le curseur au début de ligne. طيب ال curseur عنا اياه هون. OK عملنا clic على ال Home, le curseur saute au début de la ligne. نط على اول السطر. شفنا ال curseur كيف لوين راح. ها نكتب احمد. Regarde numéro 8. La touche Home remet le curseur au début de la ligne. انتبهنا نحن ال curseur à la fin de la ligne. Si je presse sur la touche Home, le curseur saute au début de la ligne. ليك وين صار ال curseur؟ كان لحاله هون. بس عملنا clic على touche Home رجع لعنا على أول السطر. طيب ال touche End. La touche End remet le curseur au fin de la ligne. Je presse End. Regarde bien sur le curseur. طب أنا كيف نط من أول من عند أحمد لآخر السطر؟ لأنه إحنا كبسنا على ال End نهاية. Caps Lock. Touche Caps Lock. La touche Caps Lock permet d'écrire tous les caractères en majuscule. احنا اخذنا انه ال Shift écrit les lettres en majuscule. Mais le Caps Lock permet d'écrire tous les caractères en majuscule. Je presse Caps Lock. Mot. La touche Caps Lock permet d'écrire tous les caractères en majuscule. نحن عملنا presse على ال Caps Lock. J'écris محمد. محمد كل ال caractères محمد en majuscule, n'est-ce pas? Tab. Touche Tab. طبعا هنا لا Tab avance le curseur du tabulation. طبعا هنا على ال curseur عم ينط أكتر من caractère. شايفين ال espace اللي عم ياخدها ال Tab، يعني تقريبا ما يعادل 8 caractères، 8 espaces. طبعا هنا Devoir. J'examine le texte à droite et je réponds aux questions. Numéro 1. Numéro 1. Devant quelle lettre est placé le curseur? Ici. 2. Quel caractère j'efface si je presse 5 fois sur la touche Delete? 3. Quel caractère j'efface si je presse 2 fois sur la touche Backspace? 4. Où se place le curseur si je presse une seule fois sur la touche End? 5. Où se place le curseur si je presse une seule fois sur la touche Home? 6. Je place le curseur entre hiver et dernière et je presse une seule fois sur la touche Enter. Qu'est-ce qui se passe? Et résoudre l'exercice 1, 2, 3, 4, 5 et 6. Et au revoir.